bahaya ini. Hati-hati guys, perjalanan kita. Yo, kita gantian guys. biar semua kebagian ya guys. Nah, dia itu Mila. Kita berpetualangan ke terjun kembar dengan beranggotakan 6 orang. Dengan saya sendiri, Dia Nurbulan, Mila Monica, Fitriana, Yeti, Ningsi, dan Lisa. Saksikan terus ya. Jangan lupa di like, komen, share, subscribe. Tak ada jaringan. Ternyata ada tali-tali itu untuk menyangga ya guys. Kita harus bismillah, harus hati-hati. Cukup sekian dulu ya guys video kita karena ini jalannya cukup ekstrim. Nanti dulu, bye. Jalannya jurang kali guys. Jalannya jurang kali, harus berhati-hati guys. Airnya mengalir. Harus berhati-hati guys. Semua itu lagi. Mantap guys, mantap. Lanjut lagi. Ini benar-benar licin sekali guys. Hati-hati, hati-hati. Lanjut mas. Jalannya curam sekali guys. Curam sekali. Sini terjun yang kita tuju. Alhamdulillah. Ayo. Turun. Aman. Bertemu lagi dengan saya di terjun Bidadari Kembar, ada di Indonesia, bisa Dina Utari. Jangan. Hai. Lagi santai.
sekarang lagi ngikutin sampah ya, itu orangnya itu. Mari. Semangat. Ini sampah guys, ini sampah. Hey guys, kalian tahu ini sampah? Kalian tahu ini sampah, ini sampah. Kalian tahu juga. Halo guys, kita mau OTW pulang. Kita mau naik tebing tinggi guys. Dadah. Dadah. Guys, kita sekarang OTW pulang. Bismillahirrahmanirrahim. Semoga perjalanan kita sampai rumah ya guys. Kita mulai ini terjunnya ya. Terima kasih, dadah. Kita mau OTW pulang. Ya guys, karena cuaca sering hujan ya guys, jadinya becek sulit untuk dilewati. Sekarang kita mau pulang dengan perjalanan menanjak. Iya, yuk guys, kita harus